Bello. È bello. E qua è bello. Bello abbastanza, eh. Cambia. Bisogna stare reattivi. Oh, che fatica! Devi andare di là.